Bang palang pintu setengah jam dari jam 8 sampai jam 1. Lu lagi pantun. Sabar balik, Bang. Di golok udah kelewat tajam sekali tebas biji tinggal satu. Bohongan tuh, Bang. Wah, nanti kita dulu, Bang, ya. Bang, doain. Bang, doain, Bang. Lu nggak tambahin lu. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, apaan tuh? Emang mesti kalah, Bang. Kalau menang jadi masuk ini. Bagaimana, Bang? Jawara abang udah tumbang. Apa kan air boleh masuk? Ya ambil tuh dangdang, zaman sekarang dapat magic dong, buat apaan dangdang? Oh iya, tapi ini tradisi budaya Bekasi. Betul, harus dilestariin. Ntar dulu, Bang, masih ada syarat yang terakhir, Bang. Masih ada lagi syaratnya? Nah iya, Coba sebutin apa syaratnya. Abang dengerin tukang laksi dari Menteng Dalam muter-muternya ke Pasar Kranji. Kita pengen abang jangan cuma bisa berantem, kita pengen denger abang bisa ngaji. Oh, jadi abang denger ngaji nih. Lah iya, jangan cuma dunia, Bang, tapi juga harus akhirat. Nah, ayo tanya dulu, Bang, juragan ayo udah siapin belum ya? Nah, Ayo, Bang, nanti juragan ayo, Bang. Nasi prasmanan udah siap saji, jangan dimakan, Bang, kalau belum dianterin. Kita malu nih, Bang, anak Betawi kalau nggak bisa ngaji. Masa sih kayak yang abang minta? Nih, abang dengerin. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa zid wa dim wa im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa asrafi ubadik as'adil arabi wal ajam wa imam.